Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairansa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Onorá kilip bát ókkol fúnir. Saidde hotá neeledde ki buli hoilé, Allaye Kuranor mazé hoiyé de, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Beggúne ibá foré de ayat. Mogor ibár uore amol to no gorir. Toi yián kéyal goríba báiyain, añí onoráre decítta hísafe, koum hísafe mocuwara di diya. Allattú manúic óiye de koum ibáre sali loiyóre tuáñr hók, tuáñr rait tuñí fafán goríyore dibolla. Toi añára kessú maincé naforman ókkol zin niki así, kufuri gorídde zitará niki así, itará dec no faibólla, hók no faibólla goródde asó no. Allar waste onorá koum zodi ódde óile midiyar mazé awaz no diba. Zodi koum ódde óile sóiyi sóiyi awaz do, koume buzí fare fán, koume mumikká zai fare fán, koumottú hímmot baçe fán, endilla awaz ókkol do. Kiyólla buli hoilé báiyain, aijja añára 75 bosór foijjonto zulum háiyi. Kiyólla zulum háiyi de? Ín añáráttu báfa foribó. Ín añáráttu báfa foribó. Añárar rait, hók, ziyán añárar neseliti accíl, hári loi félaiyé, añáráre gulam banaiyé, bedecítta banaiyóre fiṭṭé, maijjé, haitté, ín beggún zano ódde no na. Aijja thaim híyanor uore ahéri thaim ziyán niki aiccé, añárar hókolla, raitolla ziyán niki añára tíyaiyí, awaz dir, híyanoré dóngco goríbolla onorá ziín niki ham gorór, tuáñra zodi zeéne ógoi, mastor ógoi, mufti ógoi, alem ógoi, awam ógoi, zibá ógoi, tuáñrar háin nái. Ar noóile fura koum eddó hótom ói zai foribó ze añára honikore mari félaidde, híinor mazé afsús no gorí to. Ziín bála, bála mori zargói, bála hótom gorí féler, Moge maruk, Bormaye maruk, ze maribó maruk, dhahaite maruk, ziín mori zargói, híinolla añáráttu honó afsús gorá no forer. Koum ek barat mori zai foribó, tin barat gorí ek barat mori zai foribó. Zodi sóiyi morodde óile jonnotot zaibói, besóiyi morodde óile jahannamot zaibói. Añáráttu híinor kiyólla afsús gorá forer. Allattú manúic óiye de sali lodde. Etolla sóiyi moribólla, iman loi moribólla, ek rosí dóriyoré beggúne awaz do. Ek rosí dóriyoré solo. Ek amorir tahátor mazé solo. Incáallah, summa incáallah, Allar rahmot óibo añárar uore. Incáallah, añára decór malek óiyum. Onorá yiánor mazé naummid no óiyo. Aijja no háilla, háilla no óile fóru hámaká incáallah nizor decór malek ói fariyum. Yiánor mazé onorá ar dase gulami hotá, gulami hotá ar no hoiyó. Gulami hotá félai diyógoi, azadir hotá. Koume kibáfe hók faibo de, kibáfe rait faiyum de, yiánolla buli óre beggúne dua goró. Sirif dua goríba de. Allaye dase, incáallah, añárar duaré zodi kobul goródde óile, Allaye incáallah kaferor áta, kaferor áta, kaferore mariyóre añárar zominoré, añárar zominor malek banai faibo, añárar hókor malek banai faibo, añárar rait wala banai faibo, añárar dase ki nang hoó azadi, añárare Allaye diya faibo. Yiánor uore ummid acá gorí, ar dase tera mera no hoiba. Usolor uore aiyóre hókor uore, dec faibolla, hók faibolla, onorá awaz diba de. Opozit no goríbar, opozit bout goijjó. Yei zodi opozit goródde óile tuáñrar háin nái. Yián kéyal goríba. Zibá uggúa foror bis ne náki zeror bis hoó diya, zer badi ne for badi hoó de tiriya, borbadi de zer badi foror bis, zeror bis iti diya. Ite óilo uggúa koumor bútore fitna, na ittefaki, enkelaf, gola doinna bútore uggúa manúic ite. Ite óilo uggúa boro cótan, dhoóñr uggúa Iblis akbor cótan ite. Kiyólla ze maincóttu córom de háiya forada nái, íne guruf mare, social media mare beci mati fare, mukó dahái fare. Zendilla magi maiyafuainne corom no sine, izzot no sine, magi gorí fare. Natta fuainne yó corom odde izzot no sine de, hétolla ítara natta gorí fare. Te yá yó foror bis ne zeror bis hoódde, yá zer badi ne borbadi hoódde tiya. Ítattú no corom odde háiya forada nái. Íte yó social media mare pet pet gorát tái fare. No buziya? Te aró murubbi sábe hoitó sádde íte uggúa dhul foiror. Dhul foir hoilé añára decót dara sela ókkol óiya. Dara foir hoódde inor. Uggúa bis hoódde fúna dara. Te murubbi sáb, inore zuab dite, onora to one two mare zuab di fariba, kiyá fare na? Zin dara sela ókkol, dara foir ókkol, dhul foir ókkol asé, inore zuab dite, onora to kothin sáte zuab diyar foribo. Inore zuab dite, onora to bosit, one two mare onora zuab di fariba. Ken zuab diba hoilé, inore ekká mesal diyar hotá hoiba de, uggúa góror mare zodi, ze hono górot zodi uggúa noiya natina zodi uggúa biyai zodi beraite aiccé de óile, masalan, tuáñr góror mesal diba, noto añár góror mesal diya hoi na. Añár góror mare añí biya dala goijjí, zetó biya dala goijjí, noito uggúa zerfua di, noito uggúa buainni, biya dala goijjí diriya. Biya dala goijjí de héçe, noiya natina góror mare biyai uggúa beraite aiccé. Zetó biyai beraite aiccé, te fuaindor maye hoódde, hoódde yá noiya natina de biyai beraite aiccé. Hoódde bazarot zaiso, hodún kurat de gussol liyai goi. Hé zetó hoi añí bazarot zai, bazarot zaiyóre saide kura fai, gussol no fai. Guñça bazar duñri dariyóre aigílam, gussol no failam, kura unle górot aiccí. Te ehón fuaindor mare añí hoidde, kura to faiyí, gussol de no failam, yá ki goittám? Bana biyaire ki durus kura gorí dile óibo né? Te etún mare fuaindor maye hoódde, yá de gussol no faile ki óibo? Hoódde giya goró, góror mare uggúa hoódde aijja bosór, 3 bosór, 4 bosór óiye de uggúa hoódde lata kura asé de bisór. Ibá óile zogora ere doona kiyólla hámaka izzotor ekkán sual. Noiya natina biyai beraite aiccé. Hé zetót hoi añí hoidde ki, yián to cúndor hotá. Yián tole lata kura zogora de félai. Ehón zetót lata kura zogora de félai, to kura dóriyóre maye zerfuainore hoódde, "Ó ziyan, ibá basi bolo." To zetót basi to giyé, to maye dham mari hoódde zerfuare, "Ó zi," hoódde, "lata kura ibá to hoódde bosór, 4 bosór, 5 bosóror uggúa beci azzur gorí faillílam de uggúa lata kura bisór." Hoódde lesor mare duwá bisór asé de, bisór dine hoódde, hédine hoódde lei félaic. Hoódde zerfuaye hoódde, "Ama hoódde kiyólla? Azi hoódde beci hoódde azzuri faillílam de uggúa lata kura hoódde bisór. Hoódde bisór dine hoódde berat gatílle hoódde cúndor olla hoódde dahá za. Baade hoódde fakóir for gún hoódde loic." Te etún zerfuaye hoódde, "Fakóir for kiyólla?" Hoódde, "Fakóir for loi hoódde han gutai fari." Ehón attú ar uggúa gura mikká, uggúa dorhaci mikká, uggúa fua asé, íte zaiyóre bóinore hoódde, "Ó bou, ó bou," hoódde, "hollar for gún loiyóre, hoódde lesor guijjar for gún loi hoódde more dicce na." Hoódde, "Kiyólla?" Hoódde, "Furung banaitam." Te ehón zeto furung banaibolla for gún loiyé. Te maiyar moto hoódde ki óiye de, hoódde añte kila ziín asé, iín loi dara for gún loiyóre, hoódde kuñsa hañsa beggún hoódde kis boriyóre, hoódde oçé hoódde foñsa kuar uggúa gaddá asé de, gaddá mara hoódde félai dibbi. Hotá no buzíya? Te ehón uggúa lata kurattún bis for gún goille hazot, fakóir for gún han gutabolla hazot goille, hollar for gún loi lesor guijjar for gún loiyóre furung banaibolla hazot goli giyé. Te ehón dara for loi de añte kila gún loiyóre hoçé félai dito hoiyé, foñsa fanir gaddá mara félai dito hoiyé. Iyó ziín dhul foródde dara for ziín asé, iínoré foñsa fanir gaddá mara félai dibo de re báiyain. Hotá buijjó niya? Iín liyaré honó besabizi goron mare honó faida de no. Iín óile jahannamor akéri gaddá zibá sibat félai dibo de hítarare Allaye. Te híndilla hudú dara foóir de dhól foóir dara selaf koliri, buijjó niya? Iínore zuab dite uggúa lata kuran mesal diyaré zuab diba. Te ítara yó húndun ar zone hotá hoite hoóde bedaite hotá hoór, hoóde misá hotá hoór. Duniyar misá hotá de batfari, jotmut hotá, bedaite hotá bekkúni ite hoóde ya. Hone, zibá foror bis, nezeror bis hoóde ite hoóde. Héttor uggúa bedaite hotá, misá hotá, jotmut hotá, batfari hotá ite hoóde. Híte yó social media mare pet pet gorat tai faribo. Sudin nafaikka ganda sudagur.